E te whānau tēnā koutou nau mai ki tō tātou hōtaka te episode tuatahi o tēnei terenga te terenga tuatoru. Homai te pakipaki! Yes! E mihi ana ki a koutou i tae mai nei ki Toitū Te Reo e te whānau. Kua tae mai koutou ki te puhi taioreore o tēnei hui I āta whakarite a Tātere kia noho ko tēnei hōtaka te hōtaka whakamutunga mō tēnei hui o tātou, titiro ki te pikitia, anei te pikitia o te Māoritanga. Mātou e noho nei. Kiri mā, kiri mā. Hoi anō, kia paku titiro whakataki tātou ko wai anō tātou. Karawhiua mātou. Āe, tēnā koutou e te iwi, e mihi ana ki a tātou, otirā ki ngā ringaringa me ngā waewae o Kauwaka i tū ai tēnei kaupapa i tēnei wiki, ā, tō tātou Puhi Ariki e whakakanohi nei i tōna pāpā, otirā tō tātou, te Kīngitanga, e mihi ana ki a tātou. Ko Kereama Wright tēnei, he uri nō Te Arawa, nō Ngāruahinerangi, engari nō konei, nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa anō hoki, Tamaterangi, Rangiāhua, nō reira e mihi ana ki a koutou katoa. Tēnā koutou katoa, ā, tēnā koutou i manawanui mai ki tēnei pae, ā, āhua kimikimi nei. Hoi anō, ā, ko Kahurangi Milne tōku ingoa, ā, ko ngā iwi ko Ngāti Rangiwewehi me Ngāti Whakaue. E noho ana ahau ki konei i te mea i kīia atu au ki a rātou, might be a bit of a sausage fest mehemea kāre noho mai tētahi wahine ki konei, nē? Nā reira, tēnā tātou. Ana, Ki tētahi tōtiti kei taku taha ka tau. Nau mai ki tō tātou pae kōrero, my bro. Ā, tēnā, mō te iwi, kāore pea i te mōhio, tētahi tangata raini kāore i te mōhio ki a koe, karawhiua, my bro. Ā, ko au te Māori kotahi o Ruatoki. Ruatoki, tapai au e Mātai te pōra ko Tāmati. Te Tāmati. Nei. Ā, nōku te hōnore te noho i konei, te mea ko au te kāpene o te waka o Mātaatua, ana kia mōhio mai a Kereama, Ko Ngāti Rangitihi kei roto i te rohe o Mātaatua. Ā, taihoa, taihoa, taihoa. Āe, āe, āe. Ana, ko Mātaatua kei Te Tai Tokerau e takoto ana. Hoi anō, ā, erangi, kia mōhio mai koutou e te whānau, tēnei hōtaka o Something for the People, he hōtaka i puia ake i te pātai, ko māua ko Kereama pātai, he aha tēnei mea te Māori News, nē? Nā, i whai whakaaro māua kia āta Tuku i ō māua moni ki te, ki te, ki te ngutu o te waha, nē, e pai ai tā mātou kōkiri. Anei pea ki a māua, he aha tēnei mea, te Māori News. Nā, hei huaki ake i tērā wāhanga, Montel, ā, John, anei te wāhanga o Something for the Pūrongo People. Cole. Ana. He aha ngā pūrongo o te wā, my bro? Ki au nei ko te Māori News nei, ko ko ngā kaupapa katoa e whakaoreore nei i a tātou, ā, me te aha ko te kaupapa matua kei ngā ngutu ā, o te motu o te iwi Māori tēnei wiki, ā, taihoa ko te kaupapa ki te Kaunihera o Kaipara, ā, engari kei te tāketeketehia te hērora o Aotearoa i tēnei wā e ngā tini Māori, kāore e kore ētahi o koutou i tuku amuamu atu ki a rātou. Mō rātou i tā i ngā whakatairanga a Hobson's Pledge ki te mata o tana niupepa i tēnei Wenerei, ā, kei te pari nui atu ngā, ngā amuamu ki a rātou i tēnei wā ki te ASA, nō reira, Nā te ASA. ko te Advertising Standards Authority, te mana whanonga whakatairanga, nāku tērā i waihanga. Che. Nō reira, ko te take i noho ai koirā hei kaupapa, hei kaupapa matua mā tātou, kia wānanga tātou. He aha, kei te tika, kei te hē rānei tana whakatairanga i ngā kaupapa a Hobson's Pledge ki te mata o te niupepa o te motu. Kei te hē rawa atu. Ā, ka mutu, anei taku pātai, taku wero pea ki a tātou. Ko wai o tātou Herald subscriber? Āe. Oh. Whakakorehia. Āe, whakakorehia. Ināianei. Āe, āe. Ea kei te mōhio koe ki te pānui. Pānui reo Pākehā. Sports section, TAB guy. Āe, āe, āe. Kia ora. Actually, āe, āe, premium ahau, āe. Yeah. Yeah. Āe, āe, āe. Okay. Yeah, nō reira, ko te nuinga o koutou kei te utu i ngā kaikiri. Oh. Ko te, ko te whakapātaritari ki a tātou, Āe. ā, ki au nei, ehara i te mea nō te hērora te hē. Nē. I te mea kei te, kei te hoko a Hobson's Pledge i tērā, i tērā whakatairanga, kei a tātou pea, kē pea te hē. Me tīmata pea tā tātou hoko i ngā propaganda. ki te mata o te niupepa. Nā, ki a koe, pēhea ō whakaaro, ā, ki tērā i te mea, ā, koutou te whānau Apanui, he, he iwi kōkiri ō koutou kaupapa, tērā pea me tīmata tā koutou kōkiri ki runga i te hērora, kaua te atamira noa nei. E tama, he nui rawa te utu o te hērora. He kore utu a Aukaha. He kore utu a Something for the People. He kore utu a Te Matatini. Engari te hērora, ū, e hia mano pea i pau i a Hobson's Wedge. Koira te ingoa, ko Hobson's Wedge. Engari, ki a au, ko te hērora kei te hapa. Nē, kāre wā rātou nā tikanga ki te tirotiro, ō, kei te tika tēnei, kāore rānei. Ehara tērā i te pūrongo. Nē, he propaganda tērā. Tika. Kei te mōhio rainei koutou He aha a Hobson's Pledge? Whakatūria ō koutou ringa. Tokoiti noa iho nei tērā. Āe. He, he rōpū kaikiri e, E kōkiri ana i. E kōkiri ana ki te tāmi i ngā kaupapa a te iwi Māori. Ko tēnei whakatairanga e hāngai ana ki ngā āhuatanga o te takutai moana. Ā, nā runga i tō rātou whakapono, kei te haere tātou, kei te takatū tātou te iwi Māori ki te kāhaki i ngā takutai o te motu. Kaupapa tuarua. Kaupapa tuarua, ā, i rongo pea koutou i ngā āhuatanga i puta i Kaipara i tēnei wiki, ā, nō ngā rangi ko taha ake nei te Kaunihera o Pāmutana, ka whakaae kia mana tonu ngā, ngā, ngā tūru Māori, kia pakipaki tātou ki a rātou. Are nei! Rātou ko Tūranga, rātou ko Tūranga, nō reira ka pai Tūranga. I tīmata ahau te pakipaki erangi, kāre au te mōhio hea te taki me pakipaki tātou, me, me, Me toka ēnei i roto i ngā kaunihera anyway, hoi anō. I toka. I toka mea rawa ake kua hoki muri. Āe, nō reira ko Kaipara i kite pea ētahi o koutou i ngā, i ngā whakaahua i puta i a Kaipara i tēnei wiki, ā, i te whaka, ā, moetanga o ngā tūru Māori i tērā kaunihera. Ko taku pātai ki a koutou, ko tō pāpā tētahi o ngā kai, ko te kaikaunihera tautōhito o te motu. Kia ora. Me tū rānei ngā tūru Māori, kāore rānei? Āe mārika. Ā, ia, ko tai, ko tā tātou, nē, me uru tātou ki ēnei āhuatanga, me pōti, me, me mārama tātou ki ēnei tūāhuatanga ā, o ngā kaunihera. Ā, i ētahi wā kei te kite noa tātou i ngā reels, kātahi tātou ka mōhio e aha ana ngā kaunihera, nā reira ko te wero ki a tātou, ā, me āta ruku e mōhio ai tātou, ā, E aha ana ngā kaunihera, nā reira koira pea tāku, kāre pea tātou i te tino mōhio e aha ana ngā, ngā kaunihera, he aha kei mua i te aroaro, ā, ko te pātai mehemea, ā, me tū rānei he referendum, ā, koira te, te aronga engari kī ana Kaipara ā, ā kāti, poroa. Hei, hei whakapātaritari noa pea i a tātou, Tāmati, ko ētahi kei te kī He āhua koretake noa iho ētahi o ngā mema kaunihera Kei te āhua pea o te rohe, nē. Mēnā he rohe Pākehā tērā, he pai tonu kia whai tūru Māori te kaunihera. Engari i roto i ngā rohe Māori pēnei i a Whakatāne, nē, 50 paehēneti Māori, kāre i ea te, te reo o te Māori te rua tūru. He pai ake pea ā, kia whakakorehia ngā tūru e rua, ā, kia, kia pōti te Māori, tērā pea 50 paehēneti ngā tūru ka riro mai. Ko te mea kē, ki a au, me, me, me āta toka ngā tūru i roto i ngā kaunihera katoa, i te mea, you know, i roto i ngā hītōria, he koretake tātou ki te pōti. Koira te mate. Nē. Ki te kore tātou e pōti, ka mahue ō tātou reo, ā, ka, ka karo, ā, ka kore tātou e whai wāhi atu ki roto i ngā whakahaere, nō reira me āta toka tātou, i te mea he nui ngā take kāore tātou e pōti, me kaua tātou e kī, oh, nō tātou tonu te hē, well, tētahi wāhanga, erangi he nui ngā take kāore tātou e pōti, nō reira koinei au e kī ana, me āta toka ēnei, ēnei mea ki roto i te kau, i, i ngā kaunihera. Tokohia tātou kāre anō kia rehita ki te pōti? Ka pai. Oh, kei te rūkahu ētahi o Hei, tētahi tangata pono. Ia, koira, koira te kaupapa matua, ā, me, me karawhiti o tātou whānau kia rēhita ki te pōti. Mm. Uh, ināianei, kaua e tatari ki te tau pōti. Mm. Um, i te mea... Māori roll. Te Māori roll. Kia ora. Te Eruera Māori roll, not general, general roll. Mm. Um, ki te rārangi pōti Māori. I te mea kua tōia tā tātou wāhanga kia poto, ka mātua i konei ngā kaupapa kōrero. Tēnā koe. Homai te pakipaki e te whānau, kereama tērā. Nō reira, ko te wāhanga tuarua te haere ake nei, ko tēnei mea e kīia ana ko something for the haka people. Dong. Ka pai, John. Flash tērā, nē? Ui, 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 ui. Nā, kei pātai mai koutou he aha ia te take e karawhiua ana tēnei wāhanga. Nā, Mātou katoa i konei, koutou katoa kei konei i roto i ngā rā e rua nei, kāore anō au kia tino rongo i ētahi kōrero, kua rongo i ngā rautaki, kua rongo i ngā kōrero me, me pēnei tō whakahua ēnei kupu, te mea, te mea, te mea. Erangi kāore anō ahau kia whai wāhi atu ki ētahi kōrero e kīia ana, He aha te wāhi nui o te kapa haka ki roto i ō tātou hapori Māori, ki roto i ō tātou hapori kōrero Māori? He aha te wāhi o te kapa haka i roto i te whakarauoratanga o te reo Māori, nē? Tāmati. Ā, i a au e tupu ana, tangata, manu kōrero tēnei, nē? I a au e tupu ana, rongonui a Tāmati, ā, ko ia te mea kiri mā, e wikitōria ana e ngā manu kōrero katoa, Tamaiti pēnei nei te poto erangi ko ngā trophy he pēnei rawa te nui nei, nē, nē. Āe, erangi ko huri te aro i āianei ko koe, ā, te kanohi o te kapa haka mō Mātaatua, ā, te kaitātaki mō Te Whānau-a-Apanui. Tēnā, he aha ia ki a koe te wāhi nui o te kapa haka i roto i te whakarauoratanga o te reo Māori? Me kī, ki te kore he reo, ā, ki te kore he kapa haka i roto i taku iwi, kua tāmate kē atu te reo. Mm. Kua tāmate kē atu te reo. Māmā nō tēnā kōrero. Mm. E rua nā kura me nā kōhana reo, e maha nā kōhana reo roto i te iwi. Engari, ko te kapa haka te wāhi e kōrero Māori ai nā pākeke. Ai. Nē, mm. Kai te kōrero Māori nā tamariki mm. i te kura. Nā pākeke, kāre, kāre mātou i te kōrero Māori i waho atu i te kapa haka. Ka haere mātou i te ruku ki te hī. Kei te kōrero Pākehā mātou. Nē. Kei te haere, kua haere te whakangau puaka, ka rau whakangau puaka. Kei te kōrero Pākehā rātou. Engari ko te kapa haka, koira te kāina o te reo Māori a mō nā pākeke i roto i taku iwi. Ka mutu, ki a au, i a au ka whakaaro, ā, kātahi anō au ka piri ki te rōpū haka o te iwi o Ngāti Rangiwewehi. Kua kite ahau te wāhi nui tātou e kōrero ana Mō ō whakarongo ki ngā kaumātua, erangi kāore tātou e noho tahi ki ngā kaumātua, nē? I ētahi wā. E, erangi kei te kite ahau te transferal of knowledge, nē? I roto i ngā kaupapa, ngā kapa haka ā-iwi, kei reira ngā kaumātua, kei reira ngā pakeke, kei reira ngā pāpā, ngā māmā, kei reira hoki ngā tamariki. Mm. E whā, e rima pea ngā whakapaparanga mm. kei roto rā e kōrero Māori ana. Ai, engari, taku pātai, ka, ka kōrero Māori rānei koutou Te kapa o Te Whānau-a-Apanui a koutou e whakaharatau ana, ko te reo Māori, te, te reo tohutohu, te reo karawhiu i a koutou e haka ana. Kei te āhua, mehemea kei te pai nā mahi, kua kōrero Pākehā. Right. Ki te kore e pai nā mahi, kua tahuri ki te reo Māori. Whakatikatika. Mm, ai, mm, ai, okay. ai, ai. Ai, o, ko, ko tāku e kite nei i roto i ngā tau tata nei, nei, ko te kapa haka, ehara i te mea mō, mō tātou e noho nei, engari uh, he koira te, te kuaha ki te ao Māori, nē, mō ētahi o tātou, i Hapani mātou inakuanei i te taha o te kapa Māori, anā, ko tō rātou hononga ki tō rātou Māoritanga, ki tō rātou reo, ko te haka i hakaina e rātou i Hapani. Nō reira, koira te pai o te... Whānau tērā haka. Koira te take i hinga i a rātou. Ko te kaiako rānei. Nō reira, mō te nuinga o te iwi Māori, otirā Aotearoa, he, koira te kuaha, he mataaho tērā ki te ao Māori. Mō tātou, he kauaka, Ā, kia tīkina atu te kupu kauaka, he kauaka nē. Ā, mō te whakamāoritanga o te reo Māori, ō tātou whakaaro, ā, ā tātou propaganda, ngā kaupapa tōrangapū Arikirangi, ā, kei te titoa i roto i te ao kapa haka, ki au nei koirā te kura huna. Nō reira, ko te pātai, ko wai o koutou kua tū ki te matatini, tētahi matatini? Whakatūria ō koutou ringa. Kia, kia, kia tino okay. kitea. E rima. Aotearoa Māori Performing Arts rā. Ai, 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 ai. Ko te pātai, e, taea koutou te whakaae, whakahē mai, me whai wāhi mai te reo Māori ki te rārangi matua, arā, a, te aggregate. Te aggregate o te matatini o ngā whakataetae kapa haka katoa. E tika ana kia noho ko tērā ki te aggregate, kahore raini. Ā, ko te horopaki o aku kōrero, Mātaatua, mai rā anō, ko Mātaatua te rohe i kōkiri kia uru te reo ki roto i te aggregate, nē? Engari i a au e noho nei, ko pātai ake, he aha i pēnā ai? Tērā pea i pērā ai i te mea ko ētahi o ā tātou titonga, inā 80, 90, he hapa reo i roto, nē? Engari i tēnei tau nei, ki taku na whakaaro, Kua kore haere tērā. Nō reira, me whakaaro pea e tātou ki te tano i te reo i te aggregates. Ā, ki te waiho rānei te reo i roto i te aggregates, he aha tā, tā rātou e whakawā nei? Ki taku whakapae, kei te whakawā rātou i te tika o tō tuhi i te reo. Engari he whakataetae whakaari tēnei. Ka rua kei te whakawā rātou i tō whakahua tika i tāu i tuhi ai, ana kei te hē anō tērā. Ehara tērā i te waiata. Ki te waiata au i ngā waiata a Tuini nāwai, ana a Tohuna. Kāre rātou e kī, Whakapapa! He aha ai? He weriweri ki te taringa. Nē, he weriweri ki te taringa. He aha tētahi kupu hou e rongo nei i roto i ngā waiata? Tini ngerongero! Ū, te weriweri o tēnā kupu. Engari ko te kaiwhakawā reo kei te kī, ū, he kupu tawhito tērā, tini ngerongero. Taku taringa e mea ana, kaua e waiatahia a tini ngerongero. Ki te waiatahia e koe e tini ngerongero, hāua! E! E! Nā reira me aha? Me, me noho Me, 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 me non-aggregate kē. Oh, e rua nā mea hei titiro. Me titiro okay. mehemea me muku, ki te kore e mukua, a me tīni tā tātou titiro ki te reo. Mm. Ko te reo o te haka me te waiata he rerekē ki te reo kōrero. Mm. Nā, kia pātai au kia, kia, ki, ki ngā iwi o Te Arawa i konei, um, ki taku mōhio a Te Arawa he iwi kōkiri i te whakaaro me muku i um, te reo hei aggregate. He aha ō kōrua whakaaro? Taku mōhio ai, ki te hoki atu ki te whakapapa o tērā whakatau, ā, kāre a Te Arawa i tautoko kia noho te te reo ki te rāngai aggregate o Te Matatini, i te mea, ana ki au nei, kei te kitea tērā ināianei, ko te papa o tērā ture, ko te auahatanga o ngā titonga, ko te ātaahua, ko te kounga rānei o ngā titonga, ā, ana, ka hoki anō ki ngā, ki ngā waiata a Ngoi Pewhairangi mā, ā, ko te āhua o te whakaniko o te kupu, ā, akuni pea, ā, kua āhua, ā, kua literal rawa, kua hāngai rawa ngā titonga kia hāngai ki te kaiwhakawā e whakawā ana i te reo. Ā, hoi anō, ki a au nei, e whakapono ana au kua kitea e tātou te, te kounga, ā, te whakarauoratanga o te reo Māori nā runga i tēnei ture. Nō reira kei te noho taiapa au. Kahurangi? Āe, āe, e tika ana, ā, kāre a Te Arawa I whakaae ko kōku mātua anō hoki i noho ki tērā, i whāia tērā whakaaro. Engari ki au, i, i hihia tātou kia kuhu te reo Māori ki te aggregate, ā, kia whai mana i, i te kaha kōrerotia tērā, me whai mana te reo Māori. Nā reira, koira te take i, um, i kōkirihia tērā, tērā kaupapa. Āe, e tika ana, kua whai mana inā, ināianei. Engari, Ko te mea kē, kāre e tika ana ta, te taha whakawā. Ā, i mua i te taenga atu ki Te Matatini, tērā ētahi kapa kua hāmenetia, kua rima piro, ā, kua negative five kē i te taenga atu, kāre anō kia tū i te, i te, i te taha ki ngā scripts aha rānei. Nā reira, yeah, kāre anō pea kia, kia tino tika, ā, ērā āhuatanga. Hoi anō. Au ki te whakarongo i ngā kōrero, i ngā whakaaro o Mataia. Ngā whakaaro, G. E te whānau, kei, kei te kāinga e mātaki ana, kei konei ētahi rangatira e noho mai nei anō hoki. Nō reira, Mataia, kei mua tonu koe i a mātou, he ō whakaaro? Āe, me uru, me uru. Kei noho ko ētahi kapa ki te haka i te pāpā Black Sheep ki te reo Māori. Kua pōhēhē tātou, he titonga pai tērā nā te mea ko te reo tinana he pai. Āe, ko te kapa haka ko te reo tinana. Engari mehemea kāore i eke te kounga o te reo i te kounga o tā te tinana i whakaatu ai, ara tērā i te haka pai. Kia ora. E tautoko ana au tērā. Me tautoko koe. Āe. E rua. Anei tātou, nā, e, he tika tāu, he tika tāu. Ka mutu, anei tātou e, e parakatihi ana pau te kaha kia tika te ā-ringa, nā, ka, e, aggregate ana te waiata ā-ringa, nē? E, oh, ātaahua ngā rangi, ātaahua, erangi, E kōrero Māori ana tātou. Āe, ko ngā, ko te, ko ngā, ko te whakahāngaitanga o ngā ture kē pea te mate. Ko kuhu mai a Kawiti Waetford ki roto nei, nē? Nā, he tangata opera singer a, a, a Kawiti, nē? I a koe e waiata ana huri noa i te ao, i a koe e waiata ana i ō waiata Itāriana, he mea nui te whakahua i te, i te, i te kupu Itāriana kia, kia rite, kia tika te tangi o tō reo? Tika. Well, there we go. Aye. There we go. Uh, opera, uh, whai wāhi mai ana te mita o te reo, te tangi o te reo. Ā, ko tēnei mea te reo waiata, ā, e heke nei paiheneti o, o te wā, ā, i te atamira tātou, nā reira, me tika. Aye. Kia ora. Kia ora. Tēnā koe. Here we go. Tautoko. Boom! Whakamanahia. Nā, Ko taku, ko te pātai, ko te pātai ia. Āe. He aha, mēnā kei te kī tātou, kei te hē pea te, te māka, ā, i te reo, me aha e, e pai ake ai? ki ngā iwi o Te Arawa, o Mātaatua, o Ohara, o Wairaini, ā, kia tino tautokohia nuitia te whakawānga mai o te reo Māori. G. Anei tētahi tauira, kia rongo ai koutou te tauira. Kāre tonu au te tautoko i te whakaae ki nā kōrero a nā Weriweri. Kia ora, kia ora, kia ora. Tīkina au tētahi waiata koroua. Anei te waiata koroua. I te pō roa, i te pō mākariri e. Kāre a mākariri e i roto i te papakupu. Ka hāua au e te tiati. He aha ai? Oi, hē tō whakahua. Ehara tēnei te kōrero, he waiata. E reka ai te waiata e pai ake kia mākariri e, tēnā i a makariri e. Ana, kua makariri pea nā māka o nā tiati ki tērā kōrero. Erangi, ko taku urupare ki tērā, i te wā i tuhia, i waiatahia tērā mōteatea, kāore tērā tupuna i roto i tētahi whakataetae kapa haka. Anei. Nō reira, māmā noa iho, karawhiua, mō te hemo tonu atu, ahau e tuhi waiata ana whaikōrero raps, kāore ahau e, e ware ana ā, ki te māka ā, o ōku mea, i te mea he, kei au anō te mana o ōku anō ā, kōrero, aku anō waiata, nē? O, tērā pea, aku anō kōrero, ōku anō waiata, aua. Ā, erangi, koira te rerekētanga, nē? Ki a au, He reo kōrero, he reo waiata, he reo haka. Ki te whakawā koe i te reo o nā rōpū haka, kaua e whakawāhia ki ngā paearu reo kōrero. Koirā. Right. Mehemea he tohunga reo, he mātanga reo ngā kaiwhakawā, hei aha te tuku scripts atu, mā te taringa kē. Āe. Nē? Hei aha Mā hoki te te taringa. whakapākehā. I te mea ko te, ko te, ko te reo ā-tuhi kē te mate e here nei i a tātou, i tērā momo āhuatanga. Mehemea he, he tohunga a Mataia ki te reo, Ka rongo ia i ngā hapa, ka rongo ia i te, i te hamumu rānei o te reo mā te whakarongo. Ka mutu, ko te whakatinanatanga tērā o te kōrero a Wharehuia, nē, whakahokia mai te reo i te mata o te pene ki te mata o te ārero, me te taringa anō hoki. Āta whakarongo ana, i, hea o whakaaro? Hea o whakaaro? Ko te aha? Tāna e kī nei. Whakamukua te, te tuhi, erangi e, Pupuri tonu ki te reo e rangi. Punua whakamāramatanga. Āe. Kia mau ai te, te, te kaupapa o te waiata. Āe. Ko te mate kē, ei, ngā kaiwhakawā, me noho rātou, mō te whā rā, rima rā, o he aha ināianei, kotahi wiki, um, me noho rātou, e hia kē ngā kapa ka tū ki te atamira, he pai, okay, e mea ana koutou me, me poroa ngā scripts. Āe. Te whaka, yeah, yeah. He mea āwhina tērā ki au. i ngā kaiwhakawā, i a rātou e mātakitaki ana, e kia mārama hoki rātou ki tā te kapa mahi ai i runga i te atamira. Kaua pea mō te, ki te whakawā, e, e whakaae ana au ki tēnā, engari me kaua pea e kī, ah, ka He tēnā. whakapōrearea though ngā scripts i te kapa haka anō hoki. E hia kapa haka e mōhio ana au, te, te rā i mua atu i te wā e tika ana kia tuku i ō scripts, Āe. Kāore e moea te pō, e Āe. tuhituhi Āe, ana, he hoha e tērā. tuku ana ki mea tohunga, ki mea tohunga, Āe. kia tirohia aku Āe. mea, Āe. nē. Koe And then ki anō. te hē koe, kua mukua te rima māka i a koe. He mea āwhina, koirā noa iho tāku. Ā, i au ka noho ki te whakawā, ā, he mea āwhina e mārama pū ai au, yeah, ka, kotahi anake te wā ka kite koe i, i tēnei kapa e tū ana, he tino tere te haere o ngā mahi, yeah, he mea āwhina, koirā noa iho tāku. Ki ahau, mukua kētia ko te ingoa o te kaitito. Yes. Ai. Koirā te mea kei te whakaoreore i te kaiwhakawā. Ai. Ka kite rātou i te ingoa o Tīmoti kua hoatu te 100, ahakoa pea, he hapa kei roto. Ai. Pea. Kāore tētahi e kī he hapa kei roto, Ā, nā koia, te koia, mea ko koia. Tīmoti. E whakaae ana au ki tērā, erangi Ai, tino ora he, mātou i a Tīmoti. he rautaki anō tērā, nē? He rautaki anō tērā. Nei te tauira, Ai, ai, e ai. koutou, e te aumangea. He hapa tērā, he aha rānei? Ah! Ka o, ko te au, te, te aumangea ko te rōpū, nē? Ko te taitara. E koutou, e te. E koutou, and then te te rōpū. Te rōpū. Kei hea Pū matua, Timoti? pū matua. Taku mohi kei te ia. He hapa, e mea ana he hapa. Nana, how, how kōrero? Kei te hē aia. Anei, anei, anei te whakaeke a Te Whānau Apanui, ko au ko Apanui. Ko au, au, tahi tangata, engari 40. Ko au ko Apanui. Ko te tupuna, babe. Ko au ko Apanui. Nō reira, me aha, tātou katoa kua noho. ki ētahi tātou, tātou i roto i tēnei rūma, kua noho ki ētahi tūranga whakahaere i ō tātou kapa, nē? Kia tiki, kia, kia pai ai taku tō mai i tō tātou hui, nē? Pēhea, um, tā, he aha ētahi rautaki mō ngā kapa haka, mō ngā kaiako o ngā kapa haka, mō ngā whānau e kuhu ana ki roto i ngā kapa haka, te whakatupu i te reo Māori i roto i te kapa haka? Mēnā raini he kapa haka hāwhe reo Māori, hāwhe reo Pākehā, pēhea tā tātou tō i a rātou kia katoa te reo Māori? E ō whakaaro? Nō takiwā o te 95 ōrau pea tō mātou kapa he kōrero Māori. Awe. Ā, nō reira, koira, kia nei tētahi rautaki, ā, kia, ko te nuinga o, o ngā haratau ka kawea i te reo Māori, ana ko te hunga tokoiti kāore anō kia matatau, ā, kai te ako tonu nā runga i te kaha kōrerotia o te reo i, i taua horopaki tonu. Ā, nō reira, kōrero Māori i ngā haratau. Koira tāku. Erangi mēnā kāore, kāore ō kaiako i te kaiako kōrero Māori, ka uaua tērā, nē? Wow, ka tino, āe. Ka tino koretake tō kapa. Pēhea ō whakaaro, pēhea tō tō mai i tērā atu hāwhe o parakatihi ki te ao kōrero Māori? No choice. No choice. No choice. Mm. Just kōrero Māori, ne? Taurangi? Yeah, e manawanui ana au. um, me kaua e noho, uh, me kaua tātou e um, aukati i ētahi. Uh, ka, ka, ka wehi pea ētahi ki te noho ki roto i te kapa, um, nā reira, pai ki au kia reo rua a tōna wā. Nāwai, nāwai, ka pakari haere, ka kaha, kaha ake te reo, engari me kaua tātou e, e whakamahi te reo hei, hei, hei whakawehi i ō tātou uri, i ō tātou. E whakaae ana au ki tērā. I think me, me āta noho i te mea ko ngā kapa haka i āianei he wāhi whakahaumaru i ō tātou iwi, nē, he whakakotahi i ō tātou iwi. Mēnā ka kī tātou, oh, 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 he Māori noa iho nei, eh, kotahi noa iho te reo i kore, he pai tērā ki au. Mm. Erangi aroha ana au ki ētahi o ku whanaunga ka wehi pea i tērā, e nē e kaupare ana i te Ai, ka... wāhi nui o tō Well, ehara i te mea kotahi anake te rautaki hei whai mā te katoa. Yeah, well, that's what I'm saying. He whakairo he rautaki mā tēnā kapa, mā tēnā kapa. Ai. So, me aha, me, me hanga rautaki ngā kapa haka? Ai. Ma, uh, te Mātāwai, tērā pea me, me um, whai Koira tētahi wāhi, nē, e, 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 kia hoki ki ō kōrero, mō, mō ngā reanga katoa, ko te kapa haka te wāhi. He uaua i ētahi wā te kimi um, kaupapa pērā, engari, yeah, me whai huruhuru pea, hei āwhina i tērā. Mm. Kōrero? Oh, nā, waka huia, nē, taku mōhio nei. Ai. Paraire ki te Rātapu, waka huia, ētahi wā, ū ki te reo. Ai. Koira tētahi rautaki. Tētahi rautaki. A waka huia. I roto ahau i a Maruhuia. Um, i wehe moata ahau. Hoi anō. Um, I ngā tau, i ngā tau moata o te 2000, nē? Mm. Ahakoa i te ora tonu a, a, a Koro Ngāpō. Koro Ngāpō i kaha tana kōrero Māori ki a mātou i mōhio ia he kōrero Māori, nē? Erangi te, te karawhiu tāku e kī nei mō Waka Huia, i āta Noho rātou ki te waihanga rautaki, he ten year plan tērā. Ehara i te mea you just oho a, a Tarps me te kī, ka pai, apoapoa kei te kōrero Māori tātou. E kīa ana au, ngā kapa haka katoa, a Ngāti Kahungunu, a, a Muriwhenua, a Wairangi, me āta noho rātou ki te mahi perēne, whakatinana i ngā perēne, ū ki ngā perēne anō hoki. Kī a Scotty i te ata nei, grit, ne? Mahi nui tērā. Manawaroa. Me manawaroa. Check, me. All right. Pātai, Te Matatini, ko wai o koutou i mātakitaki i te hui ā, i tū ki Tūrangawaewae? Ko wai raini i tae atu? He hui, he, he kaupapa nui tērā ki a koutou? Kei te mōhio koutou he aha Te Matatini? Gee. Tough crowd, tough crowd. I tērā, i tērā hui, i puta ā, ētahi ā, Karere, ētahi mea, pēnei te ao. He aha ngā mea i puta i tērā hui? Karawhiua. Well, kotahi anake te mea e mōhiotia nei au, ka tū a Ngāti Whakaue i te tūranga tuatahi i te rangi tuatoru. Nice. So He ko te rare, draw. ka, ka whiu rare rānei koutou? Oh, me whiu i moni. Tika, tika. Ai. Ko, ko, he nui ngā take i puta, nē? Ko ētahi e kīia ana, um, Me, me whakanui i ngā, i te nama o ngā kaihaka, nē? E kīia ana ētahi, ke, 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 Kia whai wāhi mai ngā whānau maha me ngā rangatahi ki roto i ngā kapa, kei i ahu mai i Te Whānau Apanui tērā tono, he tokomaha i reira i whakaaehia, he aha ō whakaaro? Āe, e rite ki a Kereama. Ko tāku noa i mōhio ai kei te tū a Apanui i te rā tuatahi i te aiai. Ka rau i wari ki ētahi atu kaupapa i tua atu i tērā. Kei te kī ia kāore au i te whakaae. Koira tā Rob, koira, koira tā Rob Ruha, nē, kia, kia whakawhānuihia te rahi o ngā kaihaka e whakaaetia ana mai i te 40 ki te 60. Ā, kia kore ai rātou e mate ki te, te, te kaupare atu i ngā tamariki, ā, i ngā taitamariki, kia tū tahi te māmā me te tamaiti, Ana. tērā momo āhuatanga. Kāre anō kia mana tērā, nē, he, Kao, he, he, he tono he tērā ki a moemoeā Te anō. Matatini. Engari, tērā pea kāre koutou i te mōhio, engari ko te take i, i noho ki te 40, Āe. i ērā, i ngā tau ki muri, ā. 60. O, No, no, wha, āe, 40. ngā tau 60, 40 noa iho i ō ki te pahi, Nā reira, koira te taki 40 ka tū ki te atamira. I, i reira a Koro Trev i te, i te hui, ka kī mai ia ki a māua, āe, āe, koira te take. I te mea, oh, me, he pēhea te nui? Oh, 40, 40 49, seater bus. that's the size of a mi, minibus. So koira te nama. Engari, yeah, ko pai ake ngā pahi ināianei, nā reira me piki ake pea. Aua. Nā, mēnā kei te kōrero tātou mō te, Ko te kapa haka hei kauaka whakapoapoa i a tātou ki tō tātou ao Māori, kāre au te kite i te, i te hē o tērā, erangi logistically, whoa, he hōhā anō hoki tērā, nē? Ok, tētahi atu o ngā take. Whakapūmauhia te wāhi o Te Matatini, ō koutou whakaaro, ki te wāhi Ki Rotorua. kotahi. Ki Rotorua. Well, aua, erangi ki te wāhi kotahi, kia kaua tātou mate ki te haere ki ētahi random places, Hei, nē? hei. He aha ō whakaaro ki tērā? Pēnei. Pai Kei ki te a kia kōrero ia mō ngā eke motu. haere. Ka maroke nā, ka takeo ngā waiata i muri o te rima matatini ki te tū te wāhi kotahi ia 2 tau, ia 2 tau, ia 2 tau. Nō reira, kawea tonuhia. Kua ehara, āe. Ō whakaaro? Kei te kōrero logistics tātou, nē. Koira te take e, e, i puta ai tērā pātai me, me noho rānei ki tētahi wāhi i te mea i tā tātou ā, haere ki Whakatū mō te whakataetae ā, kura tuarua. Kāre au i te whakahē i tērā, i pai, i ātaahua. Ā, engari i, i, mat, ā, i, i uaua ā, ki ētahi, ki ētahi kapa te rere atu, Ā, tō mātou kura, 120 mano te utu ki te haere ki reira, nā reira koira te take e wānangahia ana tērā i tēnei wā, ā, ko te taha ki te utu, ērā tūāhuatanga katoa. Hoi anō, he, he pai mehema ka, ka hurihuri haere, ka, ka whai wāhi ētahi iwi ki te, ki te tiaki, ki te manaaki tā tātou kaupapa. Aua. Ō whakaaro Kereama? He rawe ki au te mōhio ā tērā tau ka tae katoa mai koutou ki roto o Taranaki. Ērangi. Ā, engari, mehemea ka mate tātou ki te whakatū i tētahi whare mō ngā haratau hei whakaruruhau i ngā, ngā whitiwara o anamata, ā, kāre he wāhi i tua atu i Rotorua. Ki au, mēnā ka whakapūmau, mēnā ka whakapūmau i te, e, e whakaae ana au me whakapūmau ki tētahi wāhi. Ki au me rite ki a Te Papa, a rātou e kōkiri ana i ngā kaupapa ka tohaina te mauri ki ia iwi, ia iwi, ko ngā, ko te mauri ānō nei koirā tō marae, māu ngā tikanga, māu ngā mea, Mātaatua kei a koutou tenei atamira mo tenei tau, a tera tau kei a Te Tai Tokerau te mea te mea te mea, ki a au me whakapūmau ki tetahi wāhi i waenganui i a Tāmaki, a Waikato me Rotorua. Kia ora. Heretaunga? Heretaunga? Kaua? O koutou whakaaro? Heretaunga. Heretaunga. I rawe tērā matatini, i rawe, i rawe. Āe. Mā te aha i te, i te pōti, āe. Toitū. Tēnā koe, tēnā koe. Alright. Anei te tino wāhanga, ā, pai ki au. Oh. Wrap it up, wrapping Puta up. te draw. E whā ngā, i whā ngā puna i a ia nei. Katoa mātou, he kaihaka, well, kaitātaki, tutor, tutor ahau e ngana ana ki te pupuri i taku tūranga second row. Ah, so, End. tērā pea ka haka ahau. Um, erangi, ko te mātai. E whā ngā puna, ā, rangi tuatahi, rangi tuatoru, rangi tuawhā. Um, 55-ish ngā rōpū, e toru noa iho ngā kapa Ka whai wāhi atu ki te finals i ia puna. Kua heke tērā. I tērā matatini e whā. Nē? So, Um, I mean, he ōrite, but he rerekē. Well, he puna anō, nē? Ko Ah, te he puna awa. anō, nō reira, e toru. Te Awahou. Nō reira, ō tātou whakaaro, e mā koutou tonu e, e, e hāmama mai ā koutou kapa. Puna tuatahi, ko wai ka whai atu, ka tae atu ki ngā finals? Tūhourangi! Tūhourangi, Yes, Ko Tia girl, Huia kei yes. muri, kei te kī, Tūhourangi! Kia ora. Uh, Āe, ki, tīmata ki a TPM. Kahurangi. Tīma, tīma, tā, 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 tā. Tīmata ki a Kahurangi. Puna Okay. tuatahi. Tūhourangi, Te Pou o Mangatāwhiri, Te Whānau-a-Apanui. Kereama. Sorry. Tūhourangi, TPM, oh, ai, he wēnena. He ōrite ahau. Ooh, me tūpato pea i a Manutaki. Oh, rerenga kōtuku. Manutaki. Yeah, Manutaki. Tūpato. Koira te dark horse. Yeah. Ai. I pai Dark rātou. horse. Mehemea koe te, te tiati o Tāmaki Makaurau, kua tuawhā nā ōrite. Ai. Yeah. Ai. Tuatahi, ko rātou. Ka taea rānei E tērā. whakaae ana au ki tērā. I te hui i te wā i huhuti mai tō rātou ingoa i rongo ahau i ngā Hoi anō. Kapa Okay. tuatahi. He, he mea anō? He mea anō? Ko Mahue rānei tētahi kapa? O Pōtiki, o Hātea. i. Okay. Hātea kei Hātea. reira, e Hātea. pātoto ana ki te kūaha. Ko wai atu? Ko Ōpōtiki? Hei te pae kahurangi. Te pae kahurangi. Hikurangi. Kau, kau. Ok, puna tuarua. Um, Te rerenga kōtuku. Ko te Wenerei tēnei, ā, e tū ai ngā kapa, he maha ngā, ngā mea, ka haere pēnei mai tātou. Kia ora. Tīmata i tērā pito, kai a ia te Oh, reo. okay, okay, okay. Ai. Karawhiua. Ai. Ngā tūmanako Ai. marama me um, Jay. Ai. Ooh, i te mea kei, kei roto tātou i tēnei rohe, Te Rangiura o Wairarapa. Oh, ai. And, ah, angitu. Ka pai. Kereama? Ai, uh, angitu. Oh, te, te kahurangi. Ko te hōiho parahutuhuti ko Rangiura. Me, oh, taihoa, taihoa, taihoa. Taihoa. Te iti kahurangi. Yes. Ai. Te Rangiura o Wairarapa me Ngā Tūmanako. He puna uaua tēnei. He uaua. He whakaaro anō o ōu? Ā, ko Angitū. Āe. Ko Itikaurangi. Āe. Kāre noa kia tau taku tuatoru. Oh, come on, Kia tau come taku on. tuatoru. Ka aroha Maras. Yeah, say it, say it! Kei konei te kōmihana me kī koe Ngā Tūmanako. Ai, ai, ai. Ahau, ahau, Ā, angitu me ngā tūmanako, boom, and then kei waenganui a Itikahurangi me Wakahuia. Radio, te kei. Oh, ko Wakahuia taku tuatoru. Wakahuia, yeah. E hoki mai ana a Wakahuia. Ok, te kei. Nā, ēnei puna mutunga nei, koinei ngā mea kei reira te hiko. Nē? Oh. Um, me tīmata ki ahau, kia, kia whai wāhi rātou ki te āta wānanga i ō rātou picks. Ahau, Ngāti Whakaue, nama, oh, haere te nama tahi, Ngāti Whakaue, um, Hekengārangi, me Te Taumata o Apanui. Nice. Koirā ahau. Koe. Ā, Ngāti Whakaue. Tuatahi. Overall. Ā, Hekengārangi. Āe. Me Ōhinemataroa. Oh, nice, nice. Pai tērā, pai tērā. Ā, e tino pirangi ana au kia eke a Te Reanga Morehu o Rātana. Āe. Ā, yeah, Ngāti Whakaue. Āe. Ah! Ah! No, girl, we're in Te Awahou. Um, Rongomai. Rongomai. Ooh, āe. Tāmati. We're in Te Awa. Hekengārangi. Āe. Rātana. Āe. Me Ohinemataroa. True. Ea, kei te haurangi tonu a koroua. Oh, he mea kua mahue i a māua, i a mātou? He whakaaro anō? Oh. Āe, he whakaaro anō? Ko wētahi o ngā mea. I Rātana. You know, he, he, ēnei puna nei, he maha ngā kapa kei te pātōtō ki te kuaha. Āe, ko Ruātoki, Rātana, mahue ko i a koe a Ruātoki, Ruātoki. ko, um, t, yeah, he maha rātou, nē? All right. Puna whakamutunga. Te Awahou. Te Awahou. Āe, ko Te Awa te ingoa. All right. Muriwhenua, kia ora. Āe, Muriwhenua, okay. All right, ō whakaaro, tīmata i a koe. Um, Whangarā, Āe. takoto noa, tauira. You better bloody say Me mōtai. Me mōtai. Mōtai. Kahurangi? All right, you're not back on something for the people. Nā. Ngāti Rangiwewehi, uh, Mōtai me... I te mea kei konei a Montel, tauira mai tawhiti. Nā. Whangara. Ahau, Yeah, whangara. um, Wewehi, Mōtai, āe, me tauira anō hoki, i pai rātou i Mātaatua. Whangara. Āe, koirā, koirā ōku picks. He pai a, um, he tauira, he pai ngā rangi. Koinei te puna. Koinei te puna uaua. Uaua. Āe, ki a koe. Ā, ko aku tokorima. Āe, Whāngārā, ko Tauira, ā, ko Mōtai, ko Ngāti Rangiwewehi, Kia ora. me Āe. Waihirere. Āe, āe, Engari, pērā, he nē, he rahi pērā. ngā. Yeah, Waihirere, Te Hikuwai, kua hoki mai anō. Muriwhenua. Muriwhenua, Muriwhenua. Kahungunu. Āe. He nui ngā Kahungunu te kapa bolters. ko Ngāti Kahungunu. Waihirere. Oh, yes. Kāore a Tiahuia i, i hāmama i tērā. Āe. Hoi anō. Hoi anō. He, he whakaaro anō a tētahi? Karekau? Karangahia mai. Karekau. Right. Kite ana koutou i te uaua o ēnei mahi. Actually, he mahi pōrangi tēnei, nē. Haramai ki runga i te pouaka whakaata me te tuku i ō, i ō mātou whakaaro. Hoi anō, um, ko mātou i konei. He kōrero whakamutunga pea. Kōrero um, whakamutunga a, a tātou mm. eh, i te, ki tēnei hui, tēnei Oh, hōtaka. he, he tōwai noa heoi ngā mihi ki a Tātere mā, tana tīma, otirā, koutou katoa. Ā, i whakatinana i tēnei kaupapa. Mīharo. Kahurangi? Āe, Tātere, he tino tangata, ā, me tana tīma a Kauwaka, Ngāti Kahungunu whānui. Otirā, ko te wero nui ki a tātou, kua tae mai tātou ki te, ā, you know, whaka, whakahihiri, whakahihiko i a tātou, hā tā tātou ā muri atu nei. Ā, koira te wero nui ki a Āe, āe, tātou. kei te titiro au ki aku, ā, ki aku hoa. E kore rawa koe e kite i tēnei momo kaupapa i Rotorua, nē? Kia ora. Engari ko te hiahia kia whakahokia ki Rotorua. Tētahi momo kaupapa Mai pēnei. tērā e kōkiri, mā kōrua ko. Tamati, ō whakaaro? Oi, wareware tētahi whakaaro. Um, he nui nā take tōrangapū o te wā, he tētahi whakaaro. Uh, ka hia te rahi o nā waiata me nā haka. Oi. Te tau e tū mai nei, ka Oh, tito e nā kapa 55 mō nā take tōrangapū. E mea ana koe, Tweets. e mea ana koe. Right. Āe. Em, ko tāku ki a, ki a koutou, ki a tātou, i MC mā ko Kahurangi i tētahi o ngā atamira inanahi. Ka tū mai a tō koutou uri Ngāti Kahungunu, a Tipene. Āe. Mō tana, ana, ka kī ia, ka kī rātou, oh, e, e hoa, hea tō huarahi, ā, whakatairanga i te reo, i roto i tō anō whānau, ka kī ia, well, e tātou mā, you gotta go join a kapa haka team. And hei ko tāna koirā te huarahi māmā e kuhu atu ai koe ki roto i tētahi hapori. Nā, mō te taha ki te reo Māori, Mā ōku kahurangi i tīmata i tētahi hapori, kuhu mai a Mataia, Kereama i roto i ngā tau, i te mea he torutoru noa iho i ētahi wā. I a koe e kōrero Māori ana i roto i tō whānau, he mirumiru iti tērā, nē? E kei te rapu hoa tātou, ki te whakawhitiwhiti kōrero, ki te tohe, ki te whakahē, ki te ērā mea katoa. E māku ki a koutou, kāore i kō atu i kō mai i te kapa haka hei hoatu i tērā mirumiru ki a koe. Kia ora. There we go. Let's end there. Um, nā, nā, e mihi ana ki a Ngāti Kahungunu. Something for the people uh, tērā wiki. Ai, a te wiki e tū mai nei, um, ka pāpāho arorangi anō a Something for the People erangi, e pāpāho atu ana mā runga i a Pukamata, i runga i a Arataua, ā, i runga i a Aukaha, i runga i a Tahu News, Pukamata, ā, i runga i te reo o te uru anō hoki, me ētahi atu, Kukupa, Tai Tokerau, boom. And then, oh, and then e pāpāho arorangi ana mā te reo irirangi Māori. Ā, Te Hiku, Te Arawa FM, ā, Tūranga FM, Mātai mā, me ētahi atu anō hoki, kāore anō kia peke mai ki te kaupapa, but, um, hawhepa i te whitu i ngā pō, i a Wenerei, tae atu ki te mutunga o te tau. True. That's us. Nō reira e te whānau, tino harikoa mātou, nō mātou te hōnore kia haere mai ki runga ki tēnei taumata, ki te pāpāho i te reo, ki a koutou, otirā ki a tātou. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou.